mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza aho muherereye hose. Ni Olivier Hakizimana turi kumwe na madamu Nathalie Nyamoya. Twongeye guterwa iteka ry'usangira namwe ibi biganiro byacu, ibiganiro tumazemo iminsi aho twari tumaze igihe kinini turiko turiga ku bintu bitandukanye canke turiko turiyibutsa atravers ibyago tuza turagiranira bitwibutsa ivyo twaciyemwo, ivyo twagiye turiga n'ivyo tubandanya twiga kugeza n'uyu munsi, bishobora kubafasha mu mibano hagati y'abubatse ariko no mu mibano hagati y'inshuti no mu kazi no mu bandi batandukanye. Hama twagomba kubibutsa yuko twatanguye ibiganiro nyene canke chaîne YouTube mushobora kuronka kuri chaîne yitwa Baho Podcast. Murashobora kwiraba. Hama turabibutsa yuko ari vyiza kugira abonnement, kuko iyo ugize abonnement bica vyoroha igihe cose dushizemo inyigisho nshasha umuntu aca yironka. Hama no kuraba muzirungikira, murashobora kubarungikira ry'amalien twabarungikiye. Mu gihe woba ucumiriza izi nyigisho ari nshasha, urashobora kutwandikira canke urashobora kutubwira ukatwandikira hajya kuri YouTube nyene, hama tukashobora kukurungikira. Ariko nimba bitarashoboka urashobora kurungika kuri iyi nimero kuri +1 514 895 57 18. Imana ibahezagire. Turagomba rero kubandanya uyu munsi kuri ca cigwa canke ca kiyago twari tubanzemwo iminsi, aho turiko turavuga ku matemperament, ariko tuvuga kuri temperament par rapport n'imigenderanire hamwe n'Imana. Twarabonye umukorerike, ubu tugeze ku musange. Umusange mbega wewe mu migenderanire yiwe n'Imana bigenda gute? Hingemhe umwanya Nathalie abaramutse yongere agira adatubwira uko tubitangura. Yesu ashimwe cyane, nongeye kubashimira kandi ku bantu bose bamaze iminsi batwangira ama message badushingira intahe. Hari n'abavuga ati ntituvuga kenshi mugabo twashaka kuvuga by'ukuri yuko duhezagirwa cyane kandi tubona ko ariho ibintu byahindutse mu buzima bwacu. Rero nk'uko Olivier yabivuze, turaza kubandanya kuri iki cigwa cerekeye abasanga hamwe n'imigenderanire bafitiye n'Imana, kuko twegeze kuganira na Olivier dore n'abantu benshi barabidusugije ati mbega none mu gusenga naho ubwo titwa dufise umuntu dusenga bivanye n'amatemperament yacu kandi twabonye ari byo. Rero twabitanguye turabivugana. Ikintu twako turavugana na Olivier twasanze yuko kenshi ingufu twari dufise canke intege nke dufize nizo dukoresha no mu gusenga imbere y'Imana. Donc kenshi umusanga yamagerageza canke umuntu wari wese bijanye n'ingufu afise bijanye na temperament ziwe aragira tendance yo gusenga asaba Imana mfasha bajye abantu peut-être ndabakunde kurusha, mfasha basi ujya muntu none mbe kuri kiyanyase twapfuye iki. Umuntu kenshi yamagerageza gukora ibintu papa ya temperament yiwe. Twarabonye aussi ko abasanga n'abantu bari très changeant. Yama exemple nakunze cyane niyo muri Bibiliya y'umusanga azwi cyane yitwa Simon Pierre. Hama twabonye yuko izina ryiwe Yesu yararihinduye. Aravuga ati Simon bisigura un roseau itete ridakomeye, riri fragile, ryama ritwagwa n'umuyaga. Ubu ndakwise Petero, ibuye riremereye qui a de la consistance. Rero ijambo ry'Imana uko turisoma niryo riduha consistance. Nashaka kumuremesha en fait umusanga wese ahari vy'ukuri hamuvuga ati nturi kwimenga jinama ndishanja imisi yose kandi ukabiraba ukiobserve ukiyumviriza ukavuga ati ibintu je mishikije sindavyumva wowe nyine hari gihe witwenga ati none gamana ngire gute. Rero ijambo ry'Imana niryo ryonyene riguha stabilité gibuye vy'ukuri. Rero nkuko twabivuze n'abantu usanga c'est vrai bari quelque part amical, rero kuburyo bategwa aussi dans ce domaine des amitiés, bategwa mu migenderanire yabo ukababara uti jewe narababajwe n'imigenderanire y'abantu. Ugasanga kuko mwamye mufise imigenderanire myinshi n'abantu et surtout ko basanzwe ari na superficielle, ugasanga barakomerekejwe. Je ikibazo nashaka kubaza Olivier nawe n'umusanga kandi uko imisi igenda narabonye yarahindutse vraiment ico kinda gishingira intaha Imana. Ikibazo no mubaza nti none nk'umusanga canke wibaza ko igikorwa Imana yakoze muri wowe nikihe kugira uve muri instabilité émotionnelle, muri instabilité cyane relationnelle, ngo ushinga imizi ube plus
mwana yifu ubu vraiment ndabona ko ari mwana yifu rero niba ntagishuha cyane kuko quelque part yarabibonyemwo experience d'abord imbi muga hari ababibonamwe experience mbi ntibavyigemo canke bakanakomereka bakikumira hama yangabira Imana yashize muri bo ntinasohoke. None wowe wibaza ko Imana ibigenza gute canke mpwewe yarabikwera gute mu buzima bwacu? Ikibazo gikomeye kirimo ibintu byinshi, ariko nk'uko ari kuratanga akarorero, nk'uko ari kuravuga ugereranya Petero yari Simoni bisigura irenga canke umutete, hama agahinduka ibuye urutare. Turabona yuko ni transformation Imana yonyene ishobora gukora. Nagomba kubwirana cyane cyane abantu bariko baratumviriza, hari abantu bumvise izi nyigisho canke ibi biganiro bakavuga bati ibi bintu biri interesa, hama bumva yuko na cyane cyane yuko turi mu ntango y'umwaka, murazi yuko ari umwanya abantu bafata ama resolution akavuga ati ngomba guhindura ibi, ngomba gukora ibi. Umve, ni transformation ijuru ryonyene rishobora gukora, Imana ishobora gukora mu buzima bw'umwana w'umuntu, niyo ishobora kuguhindura. Kandi wibuke na Petero ni Imana yonyene yashoboye kumuhindura. Rero iyo turiko turavuga ibi vy'amatamperama cyangwa ugomba guhinduka, cyangwa niba hari ibintu wabonye utashimye, Imana yonyene niyo ishobora kubiguhindurira. Hama ikindi mu gihe bari kuravuga ku vyerekeranye na donc niyo renga canke kuronka une certaine stabilité, nagomba kuvuga stabilité burya y'iyo renga kuko rinyiganyizwa n'imiyaga itandukanye, uko bagize akantu bavuga, uko bakunze ibi, wavuye aha wagiye aha. Kenshi ikintu gituma umuntu w'umusange abikora, hari igihe umuntu mu byo twagiye turavuga il a envie de plaire, agomba guhimbara. Mugabo iyo nyene uvuga ni facette igaragara, mugabo facette idagaragara niyi agomba gukundwa. Donc abana b'abantu bose y'amatamperama yose nta numwe atagomba gukunda, ariko mubasange ni ikintu novuga kiri plus manifeste, ni ikintu novuga kiri plus prononcé, kiri ngaho kigaragara cyane, iyo besoin irakomeye cyane. Rero umuntu uko agomba gukundwa nico gituma agerageza kuza arahindura. Nakunda kubibona muribuka igihe nariko ndavuga umuntu w'umugenzi w'umusange, naravyibonye ko maze kubibona no kubasange batandukanye. Hari n'igihe muba muri ko burayaga ugasanga ariko aratanga une opinion cyangwa icyumviro yiyumvira, hama mwanya muto kuko yumvise yuko utahuye naco muri konversation akagihindura, ataregana ariko mvuga nk'ivyo nyene nuko nabisiguye, akagerageza kucambika no kugihingura kugira cikonforme kuko yumvise icyo ukunda ko mutari kumwe, akagerageza kwiyadapta wewe kuri standard yawe na niveau wewe ukeneye kuvyumvirako. Ni ukuvuga mu yandi majambo, ntagomba kutaba approve nawe, ntagomba kudakundwa nawe. Rero kimwe mu kintu gishobora kuguhindura muri iyo relation hamwe n'Imana, Imana muri iyo relation munywana, Imana iraguhaza n'urukundo rwayo. Nkunda kubigereranya n'igihe umuntu ahaze. Hari ikintu twatoye kumbure muze mukigerageze kizobafasha abantu muri ko baratumviriza. Nahora mbona Jena Natali tugiye gusuma, hari igihe wasanga twaguze ibintu byinshi ugasanga bimwe byapfiriye muri frigo, wabiguze ubikeneye by'ukuri, niho biguze ubikeneye, mugabo washitse ukakibona ukumva uti reka ndakigure. Aha muratwihanganira, ndaza hari abaca bavuga bati nuko mufise uburyo muri Canada mushobora kugira nivyo turiko turashikirwa navyo, ariko muribuka abantu mumaze kudukurikirana ubuzima bwose twarabuciyemo, ariko reka mvuga ubu turimo. Rero hari ikintu twabonye iyo tugiye gusuma duhaze, ndabarahiye tugura l'essentiel, tugura bike cyane, ibyo nditse nivyo tuzana. Ego vraiment. Kubera iki? Kuko iyo santima yuko uhaze akubona kose mumbabarire ucuva ahantu ngo umuvuga uti nakandagakeneye iyo ushonje. Rero iyo santima iravaho iyo uhaze. Rero no mu vyerekeranye n'urukundo nuko biri. Urukundo rw'Imana ruraguhaza telma
ku buryo guhimbara no kudahimbara abantu ntibiba bikiri preoccupation yawe. Kuko ni nk'uko umuntu yokubwira ngo sindaguha ko uyu mukate, sindaguha ko iyi foromaje, sindaguha ko iyi fanta, uravuga uti nta mahoro, nta ngorane. Kubera iki? kuko wavuye muhira uhaze. Ni nk'aho muraba ukavuga uti reka singira naho nari kubishira. Urumva Imana iragusatisfeza ikagushikana aho hantu. Hama ikindi naco mu kunywana n'Imana, igituma Imana itugomba mu bwiza bwayo, muri presence yayo, muri uko kunywana nayo, ikintu ikora ni iki. Ndakunda ijambo mu giheburayo basobanuye mu gifaransa n'ijambo la gloire cyangwa ubwiza mu kirundi, ubwiza bw'Imana, la gloire de Dieu. N'ijambo risobanurwa nyine mu giheburayo, novuga rifise similitude imwe n'ijambo bakoresha kugira bavuge ikintu kiremereye, ikintu gipeza. Nagomba kukubwira ubwiza bw'Imana iyo buje mu buzima bwawe n'urukundo rw'Imana rutuma uremera. Imiyaga yawe iguhindukiza nka kujya kwirenga cyangwa umutete ntubu ugihindagurika. Abantu bakavuga bati uwaza wese yaramutwara Olivier, uwaza uwamupropoza ikintu cyose yaba yirutse. N'undi n'ibiki byabaye, hariyo ubundi buremere buhuza muri wewe, imiyaga ikunyiganyiza ntibike bishobora. Size ko nagerageje kuvyishura cyane. Nukuri c'est une réponse très intéressante kubera nkuko bivuze umusanga hari quelque part haraba trouble n'ingabire n'amaforce yajisa muri bo, kuko yaba umukorerike yaba umusanga n'abantu bari extraverti. Donc ibigumbagumba byabo babishira hanze, biraja hanze, rero kenshi biragutwara bikagutwara aho utifuza. Rero ni nazi ko ari n'ishu par rapport ya force n'umusanga afise, kuko bavuga yuko il aime les personnes, il veut les rendre heureuses. Nibaza ko ari n'igihe umuntu agwa muri piège, kuko iyo ukunze umuntu kandi umuntu akabigusubiza biraryoshe beneda. Iyo wafashije umuntu akagushimira biraryoshe, mugabo hari yindi piège ushobora kugwa mukacu ushaka yuko munywana presque uviva udependa émotionnellement yugo rukundo abo bantu baguha. Urashobora kugwa muri piège ukumva urashobora kukuboreza, usanga uri kuri inurisa sesa uragwa muri piège ugasanga niwe kurafungura ukabagira isoko ko ari data, ko ari Imana, yuko iyo ngabire yashize muri wewe ni juste un outil kugira imanukane ubwo buntu ubwo bwiza bw'Imana. Est-ce que tu ne penses pas ko hari igihe iyo mpana y'Imana yabonye ku usa nk'uwaborewe muri ivyo bintu, iyo watanguye kugenda kayombekere ntubirande compte, kuko kenshi umuntu yaborewe burya genda buhoro buhoro. Est-ce que tu ne penses pas ko hari ama circonstances Imana permetta ko ashika mu buzima bwacu kugira ihagarika ko kaboregwa, ihagarika ayo ma erreur, ihagarike iyo mishuho, aho umva si tu es arrivé à rendre heureuse abantu 10-15 wa 20 azoshika uvuga uti ndigitangaza. Kandi nivyo ndibuka umujournaliste yitwa Nagi yigeze kuvuga ati pendant l'intérêt des succès nyinshi muri televiziyo, hama abantu bose kwambwira ati uri gitangaza, ati uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu uwa gatanu uwa 10 aje ambwira ati non uri gitangaza, naca numva umenga aranyagresheje. Chasanga effectivement nivyo amajambo meza arashobora kukuboreza. Ego ni meza twarabivuze, ego ni vyiza gutera intege umuntu, mugabo iyo winuhisa exclusivement y'ivyo abantu bakubwira en particulier umusanga, nibaza ko ushobora kugwa muri piège. Est-ce que tu ne penses pas ko hari igihe Imana ishobora kureka irajera ubuzima bwacu ariko ikemera yuko ibibazo bisanga ibidushikira au niveau relationnel, cyangwa ugasanga peut-être aussi ce sont les conséquences ko twagwiye kure y'iyo migenderanire ya soko. Kandi urumva nkuko navuze umunsi umwe iyo aciye ukuboko kwa gusepara n'umutumba ukuboko kurabora. Sinzi ico vyibazako. Ivyo nivyo abapsikologi baravuga hari ico bita les relations toxiques. Hari ama relation toxique ni nka ndabakaruro gasanzwe, hari abantu novuga bafitaniye no relation n'urumogi cyangwa drogue, sivyo? Iyo yifashe yumva imushikanya handi mu rundi rugezo, sivyo? Urugezo kuryoherwa, urugezo gukumererwa neza, mugabo petit à petit ntiyiranda compte yuko ugo rumogi ruriko ruramwica, ariko araba addicted, ariko abumuja wago. Hari abantu rero babasange usanga barabaye baja babandi, ku buryo usanga mu bana wamarindi yo bwana ndavyemeye nivyo ego yo uvugane yo donc mugabo
muri wewe wumva yuko udahuza warushe waremerewe icyo gituma petetre bamwe bita ko ari aba escroc ego nicyo gituma ego exactement nicyo gituma hari abantu uvuga uti ujya n'umu escroc hariya aremera ibintu byose araryosha aragira hariyo abantu rero usanga baguye novuga muri uwo mutego donc muri iyo horasi nicyo gituma ngo ijambo ry'Imana hari aho rivuga ngo c'est pour cela que je vais l'amener dans le désert nzomutwara mu bugaragwa et là je parlerai à son cœur aho niho nzovugana n'umutima wiwe nagomba kubabwira igihe Imana yarema Bibiliya iratubwira igomba kurema amafi yabwiye ikiyaga igomba kurema ibiti yabwiye isi igomba kurema inyoni n'iki yabwiye ikirere igomba kurema umwana w'umuntu yaribwiye ngo tureme umuntu iyo ufashe poisson cyangwa ifi ukayikura mu mazi novuga irapfa kubera uba uyikuye muri milieu yaremewemo iyo ufashe igiti ukakirandura ukagikura mu ivu kirapfa ugikuye muri milieu yacu niyo umwana w'umuntu avuye ku Mana uba umukuye muri milieu no kwita naturelle même spirituelle yayo donc arapfa uwo muntu umve igiti ukigishingura ntigipfa ako kanya ariko bicuma muri ako kanya kigenda kiruma buke buke ni ukuvuga mugihura nacyo uwo munsi bagiranduye hari igihe ushobora kwibwira uti rege n'igiti kirashobora kuba hanze du sol ariko quelques jours ou quelques heures après selon ibitegwa urashobora kuvuga uti wawu bwa bundi ni uko biri rero no ku umusange atari muri presence y'Imana muri ubwo bwiza bw'Imana ni umuntu novuga ari ahantu ari expose gusambuka ari expose kumererwa nabi nicyo gituma rero Imana igomba ko ariyo uhimbara urumva donc ariyo uhimbarirwa urumva fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire urumva umusange nagomba kumuhira ijambo fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire donc cya kintu kiri mu mutima wawe ikintu cyonyine gishobora kukiguha ni igihe uhimbarirwa Imana yonyine Imana ishimwe amen ikindi kibazo si urumva niko bibaza toujours umusanga twarabonye ko amaforce y'umusanga ni il a les sens externes toujours en éveil il remarque tous les détails ibintu byose yamabibona kure ndibuka ko Olivier umujanye ahantu hari abantu benshi hari isoko aba yarusha aravuga ati aha mvayo nshishitse ngaha namenetse umutwe kuko yamashaka kubona byose kubera iki parce qu'il veut plaire à tout le monde yamashaka kuryohera bose yamashaka kuba hose est-ce que ça aussi kirakuruhisha kandi kiraruhisha umuntu nibaza ko naho nyene muri iyo domaine umuntu wobona Imana ishobora kumwigisha gute canke imugendera gute kugira areke kuruha kuko Mariya atangura kuzarabona ibintu byose ashaka kuba hose araruha akieparpilla surtout agatakaza son énergie kandi ndibaza ko Imana imukunda kugira yige kuruhuka ko burya akaruhuko karakenewe ni umuntu rero nibaza ko ushobora kuruhuka urashobora gutakara cyane facilement nabibonye musanga ashobora kugenda none dans ce cas là Imana wumva yo kugendera gute canke igufasha gute ivyo vuze nivyo muranda bibona nk'ubu kuva habaye ibi vya confinement aho dusengera twe kuri eglise kuko turi mu bigisha muri eglise turavuga ubutumwa mwishengero aho turi twaca dutangura kuza turavuga ubutumwa dukoresheje novuga ukaje imbere ya kamera bagakukamera ata abantu mwishengero ivyo byaranyishe kuko ifare yuko abantu baba bari imbere yanje nkashobora kubabona sivyo kuko iyo ndiko ndababona umenga ndiko ndapiza energy muri bo ndabona ko yafunze isura nkumva yuko ikintu kumbure cyamukoze ko cyangwa iki kintu reka ndagishimikire ko cyangwa reka ndagisigure kurusha rero buke sa nous en rendre compte usanga twabaye abaja buko abantu babona ibintu buko bavyumva urumva ugasanga waguye muri piège rero naho Imana igomba kudushikana igomba kutujana ni igikorwa Imana ikorera muri twebwe mwibuke Bibiliya iravuga ndakunda cyane ku murongo kumbure tuzobandanya muri audio ikurikira ni umurongo uri mu butumwa bwiza bwa Yohana ikigabane cya 5 umurongo wa 31 wa 32 plutôt ijambo ry'Imana riravuga ngo il y en a un autre qui rend témoignage de moi et je sais que le témoignage qu'il rend de moi est vrai ngo hariyo ubundi ashingira intahe
ngo kandi ndazi yuko igishinga ntaye ciwe ari icukuri. Imana ishimwe bene hari ahantu Imana igomba kudushikana twabasange aho dutahura yuko hariyo ubundi atwapuvye peu importe yuko abantu bakwapuva cyangwa batakwapuva. Ko naravuze mu buzima hama abana b'abantu bakubika indirimbo zibiri ni hozana, iyindi ndirimbo bakubike ni n'abambwe. Dano sonse yuko uvuga hari umunsi bazovuga bati n'ubu igitangaza yo ujya mutipe n'uwa vrai yo ujya ndamukunda cyane ujya ni igitangaza n'ikindi gihe ujya umu escrow n'uwa fo ujya n'injyajya ujya nta kigenda n'ibindi nuko abana abantu bameze. Nicyo gituma Bibiliya itubwira Pawulo avuga ngo mu cyete cya kabiri cy'Abikorintho igabane cya 5:7 ngo nous marchons par la foi et non par la vue. Ntitugendeshwa n'ivy'amaso atwereka ariko tugendeshwa n'ivyo twizera. Aho rero niho hacaba ikintu cyo kugendera muri conviction et no kugendera mu ma emotion. Nagomba turangirize ngaha. Imana ibahezagire. Reka dushimira Imana data icubahiro kibicawe kandi ndasaba ngo unyengetere umusange wese cyangwa n'iyindi tamperama undi ariko aratumva uvugane nawe umuhe kurondera approbation yonyine yawe kuko ibindi byose birahindagurika. Icubahiro kibicawe data mu izina rya Yesu amen.